Selamat menyaksikan. Aduh, kelihatan nggak? Belum bisa nih.